pen along adaba birta Hamphang sami brismai disopi non birta thebi pen arjuitha. Council alam toy lapen $6 onateng ingthipa mesi kipi aphan longlipata pinang jipu ARO ASO lapen council secretary aphan kapajir KSA KSYC AABY SF KBS and GSA HPCF Chelangpet pen kheroni police station along lamhoi kipi pon Non birtang ton pen arjuitha. Council alam toy lapen $6 onateng ingthipa mesi kipi aphan longlipata pinang jipu ARO ASO lapen council secretary aphan kapajir Longle henlo echite longle henlo epran longle phelang jong se kivirlote karbeng longla pen karbe khaira kivirlo bangsolam athepi en ponsi pai ni phaing kore hiniarni normalam keche kebe aso tum kahuri isai list pata polam ke putha karbi Hamphang Asong atum phuloni revenue circle alo ARO ASO la pen karbeng autonomous council land and revenue department kilangchari secretary CM taro aphan chitong nam se memorandum alo ke pajirda List pata permanent pata puke hangjo bonta laki lam kithe kipathe nang jigali council lam toila pen 6 schedule arona tengpen komara tumsi longli pata longjima ingsai ingchapa mi pensi keche gibe aphan longli pata pinangji hala bangsi lam kithe madu political leaders atumta inghoya joine electoral politics kipathe pura longli pen chilar nangni longli pen vote ka chilar lake nangso a ok kachicho tenglo amut pi alam abangke 1951 pen aprang pen karbi anglong along kidutang atum aphan ke madu khaya phanta longle pata kipi nangjia rondo pusi KSYC tuliram ronghang ningjelo mondo 1951 aphike bangke beche aso atum along jongsi longle pata dokok pulote ingthan edji puta paklar dak nangji puta Hamphang Asong atum ningjirinti Bangso memorandum kipajirda mahut litson rongpar KSYC, ASDC, KT, SSA, KYDA lapen, ITP, KA, Asongja atum chitonglo. News text report B News 7. Puthot nili tumda karbiang Autonomous Council asai hem nili tumasai hem nong si bang iglo laso jasemet pen nili tumbang ke komane song komane party puhala pen lagile jasemet pet ke ladak bang nili tumke karbi pu cepat he pen si ladak nang tong karbi puja pati besdak litu nang homri nang kahomri alam the bangke non lom het jong la bangso list patta polam pen keche sutum list ke hang che hang rap johara so lam pen situm ke anglo lasing litum dak memorandum puthot amo pini het jong ke fulli circle ngam tum hala dakta methang bong kache pakeng lo kache thano lapen kache pare lo lapen nane ke chok che ke lilong kache pakeng lapen jasemet pet bangke 1951 pen aphang ke bang mate council sing sia phrang karbiang long ke do tum phansi longle patta pi chodi pusi karbiang long Autonomous Council kachari asia ma ke hai bangalang li pusi alang li tang dak pono ningje pono tase hala son thot si nilitum aktimang nilolakar i bangke abangke jasemet pet klar dak pen pa ke than kang tung bangke 1951 pen aphang ke do tumang si la dak bangke longle pata bang long chot nangji lapen pi chot nangi lapen 1951 pen aphit bangke list pota noi longle pata noi jat ason dame ang tonta la bangke cancel et nang po lapen jasemet pet bangke non ke dam tang por jong situm lang nang klote uttor borbilong ke do tum bukulia long do tum karbing long penang prek jamadim long ke do tum kache song longle pata nai li support nang permanent patas nang pinangi pusi kache song los tame halda kache song tum ke ongdung atum nang ke 1980 solom ke bang tum saisi 1980 solom ke bang tum saisi lasila dak bang ke sipen bang ke nildo hin ban kachu ningri bang ke non bang dak tum council asai yang si puthot dak lo la dak bang ke secretary phansi tum panong tu lo la bang ke longle apata kipi hut bang ke asitin dak fuluni circle ben chenglok dak circle philong asitin along tame alang tama scrutiny mate ing chap pame ing sai pame silongle pata pinangi labang isia kemang lo lapen isi bang ke 1951 aphit ke bang tum ban bang longle pata punoi list pata punoi bang PCP long lelo lapen anpar lasong bong 1951 pen aphang ke bang tum han jong longle pata kumari pan kipi do e don doni mane dokok pulotang te komat mat abang pufansi permanent pata kipi na hala so bang ke alang litum notice board long mai heng nangji kalite public domain no hala bang ke paklang nei rara tum tala ke chini nela karbi atum bang la solam chini ne the karbi tum longle phelang lo karbi tum ache thelo pod karbi tum jasemet pet khe ache the pulotang le longle phelang lo pod nasi la solong bang ko la peran adun tu bang isikaning je kan tum bang ke alang litum pini atu 14 august ni karbi long Autonomous Council atoy ni pen fulun circle ben isi order ka issue halo so order issue long bang alang utu bang 1951 aphang pen kebang tumang si potalong chori pahala bang tokti si alang litum bang typing error bang si tokrong
hala so bangke jasmet pet ke ki karbiang long arat doana chini lagi pini komane ke che panchot kali lage parok atum ponoi karbi tumana nona matke longle patak kipi bamke lis pusi do SIC tangte alang le tum pini karbiang long thomas council atum kumini komanit pini KSA ni tum pini lo press meet ke do tot la an lo maka phiri arang le tum ka surrender tong typing error pesalang ninge det hala so bange ning tu melan surrender tong nangli nili tum da kona nei ki pini che song mar japam loke pini khei komane ke che ki bia so phan ke jasmet pet bange ili tum a hin pencil ke council tum net kali bangjong si himonto biswa sharma ke hai dame jong se bang ning che dak karbingo termas council ke hai dame bang yok se ning che dak la bangke sik schedule area bang jok la longle nam long le hada ke che jok no le puning che tang dak ka phidlo polo tang te la dak bange pini ka karbingo termas council CM ke hai bang ta la bange flak bet dang ye polo ni CM ke hai pu CM pu tamil la bange sik schedule area longle bang na pitek the 1951 apir atuman mang to longling than et nangi polang li pinia ni ta klar dak bang ye det karbialam men ye tame asami salam men kaning je tang komani parokalam men kaning je halo soban konani bang ke asiti na mai thai long si lam kaning je bang hala bang lar bang sen theklong lo lapen hala bang so fuluni circle office pen karbio termas council toy ni si order bang kapak lang hala so order long bang tok dak ngi porlo la bang ke 1951 aphan tum bhansi la bang so pota permanent pota ke typing error pule punoi rectify nahi pule punoi correction claim nahi pule punoi correction rectify ke claim abang ke la bang ke 1951 apti tu masih claim chot nang di pohla bang pang dak di dak hala dak bang lasi nili tu bang pini member nam la dak bang chok alang li pa kapang dak ting mesin ting hala so atoy ni thot si bang lo fuluni circle dam lo pini dak council long bang lo hala so ting thot si alang li tu bang claim ponam bo kali pulo tang te la bang ke kaning je tap lasu ting jong si papling play claim pon pe pulu la bang kaning je tap politically bang ame thang le pan la pen karbi anglong arat pan kapalu kacobai lapen kelem pon bang salah bang itu mata panang kok lapen halo solong bang pulo tang te karbi anglong arat si turi komani indut thanya song kali lagi halo jasmet pet ke KSA, KSYC, AABY, SF, KBS, and GSA, HPCF, Chilang Pet Pen, Kheroni Police Station, along lamhoi kipi pon. Nizang Karbeg long ke parlo Kheroni Police Station along Prithvi Raj Bhagadaphan, KSA, KSYC, AABY, SF, KBS, and GSA, HPCF, Asong, Chilang Pet Pen, social media along kaning je puthak lamhoi pipajir pon. Pai che kloni phain ko rahini ar nikang sam por phai plira che temalom KSA KSYC AABY SF KBS GSA HPCF asong chilang pet pen inu kiche gibe aso Prithvi Raj Bhagatpu abang phukironi pijar vijar along le along kidam tang BJP mazuning program hot dayumuk bis forest angkang along thengpi aklim ke e jok alang mina Facebook page along video selam pame pen kalili kalang lang kaning je jok pini Kheroni Police Station along lamhoi pipajir ponang koklo athela ki isi khai hijan kapachar woji aphansi kaning je pusi ningje pon Prithvi Raj Bhagan arong Borighat la se Kheroni Police Station along lamhoi ki pipon nonamat I respect nangji 24 hours angpong kalite karbi ang long kwanma thana kido lason si lamhoi mate AFR pipajir nang kokpu non kido bom karbi ang long atok ano pusitame monsam si Bihari Bengali Assamese Gorkha khai penta thangnar kacharwo avela se la Prithvi Raj Bhagat kupi ko matha se khai jan pacharwo jia phan kaning jelo pusi pherang ke Athengno KSA KSYC AABY SF KBS GSA HPCF asong atumpen lamthei chapaklang pon Kheroni pen security mo news text report B News 7 Kheroni Police Station along Karbilo Charlie Asong mate KSA KSYC la pen dak prekja ma song pen chelangsi pini labang so dak pin pura lo mate lamhoi lo nang pajir long tong pherang ke mai don phan Karbilo Charlie Asong pen kardom pajir lo pini jasmet manghumi me la pen ilutum thirik me isi ke phere me ang la so ilutum ke theklong da Kheroni along Bokorigao along inut Prithviraj Yadav po amunit Facebook post pen alangli khai angbong ilutum karbia khai la pen kapre khai angbong la dak ke pachar wo je phan isi controversial comments alangli isi video selam pen laso video langli lolo laso video jasemera bangke litum jasemera bangke tribal ape non tribal lang bong litum non samjin apor hut litum thanga charbo pin hut kacharbo laso ke pacharbo jia bidi busi jasemera bangke Karbilo Charlie Asong pen apendak chelara pera song tuman ma thalo lasi alangli phan jasemera litum dak lamhoi pilo lapen litum open alangli tapulo 48 hours ang bong alang itum alang phan ne ingnang ni pulo tang ten itum Karbilo Charlie Asong la penda ka chelang song clear pe tum an itum jasmet
isi yang deng alang itum panches song nang kokpo alang li ajar ajati tahai alang li ajar adhorom tahai sitame inul kechok chia bange lage adhomadu da adhorom ave ajati ave posi kechok chia bang phu phange nep inang vek nei posi ni tum karbilo charia song la penda ka chela ra per song don ni tum hin pen choni palo Karbisten and Youth Council lapen Ladakh Bhojpuri Samaj lapen Bengalis Den Federation lapen Gorkha Society atumpen dak patkedam tang tumi Prithviraj Yadav Fuladak Kheroni long amuni nut mane khe yang bong non tribal lapen tribal among pachibhong ji lason abidi keklem apot nitum ningduk lo lapen pinrem lo la so posi pinidang nitum Kheroni police station long lamhoi na piphan nitum wang lo lapen Ladakh nitum Assam administrative han tum pudak lo je alang liphan lason karbiang long monsam kari emate anti karbiang long amuni laphan prabjin pe ingnang vek ning lapen 48 hours ang bong sing nang ni liputang te karbiang long atok no do police station long nitum mane chesong ponji pusin tum dak thandak lo lasin nitum mandun da me lason karbia khai monsam ke do long monsam kari e madu amuni laphan tame nitum ke lak deng de lapen nitum sodak pen pinrem lo Pinyeberta kelan sing toni koklo domi thakme kurwang thu kardong